أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ӏабаса сурат тафсир деш хьадогӀуш дара вай. Ӏабаса вай элира, юьхь, бӀаьргаш хаббина юьхь кхолер ду аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдулла ибн Умми Мактум, радияллаху Ӏанху, тӀевеанчу хенахь, Къурайшан даӀват деш, хьехам беш волуша, цо и пхьарс тӀе юха хьаийза, куча тӀе хьаийзош хилча, дӀа жимма собар де хина аьлла, иштта бӀаьргаш хаббина хилла-кх цо, ша реза воций гойтуш. ТӀаккха АллахӀа бехк баьккхинера цунна аьлла. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «قتل الإنسان ما أكفره», боху. Цул хьалха цо дийцара, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан, оцу Ӏабдулла ибн Мактуми, цуьнан доьжна долу, цу шинна юкъа доьжнарг дийцара цо, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан дийца волавелла, цуьнан куьцнаш дийцича, мичахь في صحف مكرمة, лераме долчу хьарчораш чохь яздина ду иза, مرفوعة مطهرة, хьалаайдина ду, лекхара меттиг йолуш ду иза, بأيدي سفرة, геланчаш, лераме долу геланчийн карахь ду аьлла. Цара пайхамарш, АллахӀаний, цуьнан пайхамаршна юкъахь дӀасаделлаш долу маликаш шайн вахьйи эцна. ТӀаккха оццула, тӀаккха боху: «قتل الإنسان ما أكفره». ХӀаллакьхуьлу и адам, и керстаналла ма чӀогӀа до-кх цо. Ма и Делан иман ма ца дуьллу цо. Иман ца дилларехь, АллахӀа бохург къобал ца дарехь, Деле иман ца дуьллуш, цо ваийтина пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дин дахьаш ваийтина волу, и къобал ца воккху цо. Оццула и Къуръана цуьнан деза хилар дийца АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И Къуръана пайхамарна тӀе хьадахьаш долу маликаш, геланчаш лераме хилар дийца цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лераме ву. Ша оццул лераме долу и Къуръан, оккхул лераме долчу хьарчораш чохь яздина долуш долу. И Къуръан хьуна, хьо дуьнен чу хьо кхоьллина волчо, хьуна нийса некъ гайта доссийна дара иза. Хьо жуьгӀрати чу ца вахийта, хьо ялсамани чу вахийта, хьуна цӀан бошмаш ялсаманеш хилийта лууш, хьо декъала хилийта лууш. Окху зуьш, окху хӀусам ю хӀара, АллахӀа зуьш волу хӀусам ю хӀара дуьне. Массо а хенахь дарул бакъо яц, массо а лаьттара йолу хӀусам яц хӀара. Кху чохь цхьанна, кху чохь адам Ӏаш дац. Кху чохь вай зуьш ду, ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ша кхоьллина валара, дахар кхоьллина, шу зерхьама дика Ӏамал еш верг мила ву билгалдаккхаш. Цу АллахӀна-м хаьа вайна хьагайта къематдийнахь хьала охьадилла. Оццул хьох къинхетам бича, хьуна кхетар волчу агӀор и Къуръан доссийна хилча, и хьуна кхетачу агӀор шуна юкъе пайхамар ваийтина, хьуна уггар хьо тӀаьхьакхуьур волчу агӀор хьуна хьадоссийна хилча иза. ТӀаккха хӀун бахьана ду ахь тӀе ца лаца боху? قتل الإنسان, оццул ша болу некъ цунна лелийна хилча, и нийсо дӀакхаьчча, и ца лоцуш дуьхьал даьлла долу и адам, хӀаллакьхуьлу и адам боху цо. ما أكفره. Вай хьалха дийцира, Къуръан чохь адам хьахийна хьахочу меттехь, цунна тӀехьа вон сифат бен хьахош дац. Кхуьнга قتل الإنسان, адам хьахийна, ما أكفره. Ма тӀех ду цунна и керстанал цо дар. ТӀаккха أن رآه استغنى. إن الإنسان ليطغى, адам тӀех долу. Маца, أن رآه استغنى, ша цхьаьнгге хьашт ву аьлла, вац аьлла цунна хеттачу хенахь. إن النفس لأمارة بالسوء, дегӀ вониг хьоьхуш ду, Юсуп-пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалам, على القول. Массо а меттехь إن الإنسان لكفور، لجحود, керстанал деш ду, ظلوم. Массо а агӀор зуламе ду иза. Вон мел долу сифат ду-кх адамийн цӀарах. Адамийн тӀабиӀат иштта вон ю. Делахь а Делах кхоьруш болчара шен дегӀан лаамаш юха а тухий, шен Ӏеса долу дегӀ Дала хӀиттина дозанаш чохь латтадо-кх цо, тӀех ца долуьйту-кх цо иза. قتل الإنسان. ХӀаллакьхуьлу и адам. ما أكفره. Кхузахь лууш дерг дукхах долу керста нах, керстанал деш бу аьлла кхузахь дукхах бу Ӏилманхой керста стаг. Керста стаг валахь а, и керста нах лелош дерг лелош болу бусалба цӀе ерш а юкъе боху. قتل الإنسان ما أكفره. ХӀаллакьхуьлу и адам, ма тӀех ду-кх цунна и керстанал дар. من أي شيء خلقه. Хьо керстанал деш ду хьо, адам. Дала ваийтина пайхамар къобал ца во ахь. Дала доссийна долу и лераме долу и Къуръан тӀелоцуш дац ахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна муьтӀахь ца хуьлу, цо деана дерг къобал ца до ахь. АллахӀ муьтӀахь ца хуьлу. Хьо оццул чӀогӀа дуьхьал даьлла хьо, адам. Хьуна цхьа хьанах кхоьллина догӀу дагадайтахьа хьайна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьуна кхетам чу далуш ву вай АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Къуръан хьекъал долу нахана тӀедоссийна ма ду. يا أولي الألباب, хӀай хьекъал дай. إن في ذلك لذكرى لمن كان قلب, тӀаккха вукху, ذي الحجى аьлла, хьекъал дерш. لعلكم تعقلون, аша ойла йийр яцара те, تتفكر, тидам ойла тӀехӀоттар яцара те аша. Массо а агӀора хьекъал долу нахе беш бу кхайкхам АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Массо а хенахь. Цундела боху цуьнга ойла еш, хьажа хьо дуьхьал даьлла адам. Хьайгахь ницкъ бу моьтту хьуна, хьайгахь таро ю моьтту хьуна, къаьда ду моьтту хьуна, могушалла ю хьоьгахь, шадерг таро ю хьоьгахь. Массо а аяташ, Къуръан цхьана аятехь дена, вукху аятехь хьадоссуш ма ду, уггар чӀогӀа тафсир Ӏеламнаха хӀун ду, АллахӀа доцца аьлла меттехь, дехьа хьадессина аьлла меттигаш бу. Керстанал хӀунда деш ду цо? Ша цхьаьнгге хьашт дац аьлла хетачу хенахь. Шен даьхни хилча, шен тӀаьхьахӀитта нах хилча, шен могушалла хилча. قتل الإنسان من أي شيء خلقه, дагадайтахьа хьанах кхоьллина ду хьо. Адам дуьнен чу муха долуш ду? Муха долу адам? من نطفة خلقه فقدره, дегӀах хьадолуш долу хи дуй, цунах кхоьллина дац хьо. ТӀаккха АллахӀа خلقه, адам кхоьллина цо оцу хи дегӀах хьадолуш долу хинах. فقدره, тӀаккха цунна хьелаш дуй, ненан кийрахь хуьлучу хенахь. Церан барамаш бехкина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цхьана заман чохь хьадисехь деана муха ду: يجمع أحدكم في بطن أمه 40 يوما. Ненан кийрахь кхоллалур хуьлу шу цхьаьний 40 дийнахь хи хуьлий, ثم يكون علقة مثل ذلك, цуьнгахь детан цӀий хуьлий, ثم يكون مضغة مثل ذلك, цул тӀаьхьа жижиг кусок санна хуьлий, Ӏайшан багахь дӀакхоьссина жижиг кусок санна. 40 де, 40 де, 40 де. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхо бутт, биъ бутт баьллачул тӀаьхьа, ثم يرسل إليه الملك, тӀаккха малик тӀедогӀу цу, тӀаккха чу са а кхуллу цо, кхидерг ду, кхидерг ду. Хьуна дага ца догӀу хьо хьанах кхоьллина ду? Хьуна адамна хаа ма хаьа хьанах кхоьллина ду? ДегӀах хьадолуш долу хинах, беш дага зудчун шина хьадолуш хинах кхоьллина ма ду хьо. ТӀаккха оцу хи тӀера кхин а муха хиъна хьо ненан кийрахь? Цкъа цӀий, детан цӀий хуьлуш, цкъа жижиг хуьлуш, тӀаккха цул тӀаьхьа сатухуш. ثم السبيل يسره, ثم тӀаккха дуьнен чу Дала некъ атта бира хьуна цо. Хьо дуьнен чу муха долу а диц ма делахь. Хьо лаца муха ло а диц ма де, хьо дуьнен чу муха долу а диц ма де, хӀай адам, боху цо, хӀай сонта долу адам. ТӀаккха оцу Ӏеламнаха уггар гӀардаьлла ши тафсир ду кхузахь, ненан кийрара арадалар атта дина аьлла цхьацца болчара, цхьацца болчара цунна некъ атта бина бохург ду, дика а, вон а билгалдина цунна бохург. Цхьацца Ӏеламнаха шиъ а маьӀна дохуш ду цига юкъа чу аьлла. И маьӀнаш дуьхьал дохуш дацахь, Ӏеламнаха, Ӏазза ва Джалла, Ӏеламнаха, Дала къинхетам бойла цара, алаш бойла уьш дийна берш, шадолу маьӀна чулоцур ду вай олу цара. Хьуна дуьнен чу Далла атта дина цо. Хьуна дуьнен чохь нийсо бакъо йовзийтина цо, иза билгалдина хьуна цо. Къуръан доссийна, пайхамар ваийтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم أماته فأقبره. Цул тӀаьхьа дӀакхалхадо цо иза, юха коша а диллина цо иза. Коша адам, коша дуьллу, адамийн лерам бина, стаг веллачул тӀаьхьа арахь дӀакхуьссуш декъий муха мел иштта хир дара. Къийла хӀума цунах хьожа а кхийта, цунна адамаш уллица доьлху, го бохуш доьлху. Иштта ойла де, хьан гергара стаг велча, да, ваша, гергара стаг велча муха хетар дара, дӀакхуьссуш даларе. Хьогара, та, Аллахьца накъост веш болу нах лелаш дерг, хӀинца а лелаш ду-кх и. Цхьаболчара акхарошна дӀакхуссу, цхьаболчара хьозаршна дӀакхуссу, цхьаболчара багабо, цхьаболчара хи чу кхуьссу. Аллахь Ӏазза ва Джалла вайн суннат ма дина, веллачохь стаг дӀаволла цунна лерам беш. Стаг дӀаволла, хьайба цунна тӀе ца кхеча, хьозарчаш цхьаммо цунна ка а ца етта, цунна хьожа а ца кхета, кхета а вайна гуш ца кхета иза. ТӀаккха хьажа цо боху, хьо теха хьадолуш хих кхоьллина хьо. Цул тӀаьхьа ненан кийрахь гӀийла долуш, масийтта хьелашкахь лелла хьо. Цул тӀаьхьа дуьнен чу даьлла хьо. Муха догӀу хьуна хаьа. Цул тӀаьхьа дуьнен чу хан дӀаяьллачул тӀаьхьа гӀеллой, цомгуш хуьлу лекха хьо цул тӀаьхьа. Каш чу вахьа дуьйла. Каш чу виллачохь стаг вахка дӀаволуш ма вуй. Хьан хӀун ду, сонта вийла, тӀех вийла, керстанал дан? Хьан хӀун ду боху цо? Хьо тен вазвелла, тен керстанал деш ву хьо? ثم إذا شاء أنشره. Цул тӀаьхьа Аллах Ӏазза ва Джалла шена лаахь, къематдийнахь гӀовта вийр бу-кх ша боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Цундела хьо эхартехь, хьо шу тешаш дац хьан боху, керстанах тешаш ма ца хилла, гӀовтар ду боху, даьӀахкаш хьа а веана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа цу заманчохь къурайш цхьаммо аьлла-кх, мушрик стаг. ХӀара юха денна гӀаттийр ю боху, адам хир ду боху ахь. Ма белабе нах бохуш ла цо Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма дийца ахь хьашт доцург бохуш. ГӀаттор ву дера. Хьо кхоьллина волчун хьо гӀатто хила ма дац. ХӀумма йоцучунаха хинах хьо адам дина вола, хьо веллачул тӀаьхьа хьо денна хӀун хила ду шен боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Хьажа-м хьекъал Ӏа меттах даьккхича хьуна хуур ду хьуна. ХӀумма йоцучун хьо кхуллучул а хала дац хьо веллачул тӀаьхьа хьо денна. كلا لما يقض ما أمره. ХӀан-хӀа, адамо шен бохург ца до, шена тӀедиллинарг кхочуш ца до, цунна меттан ваьц ша кхочуш ца до, фарз кхочуш ца до, тӀедехкина долу. Хьарамнаш дуй, дозанаш уьш лар ца до. ТӀехвуьйлу. ХӀуъа вай дийца къа хьарчуш, къа ца хьарчуш схьа вуй? Вац, хир а вац. Дац адам боху, хастам беш, шукар деш дац. ХӀиттина долу дозанаш лар ца до, тӀедехкина фарзаш кхочуш ца до. فلينظر الإنسان إلى طعامه. ТӀаккха Аллах Ӏазза ва Джалла хьажа ша делла ниӀмат, ша хьуна делла диканаш хьажа дагдаийтахьа хьайна боху цо. Хьо шен мел чӀогӀа муьтӀахь хила дезаш дара. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Хьожийла адама ша юучунга. ХӀун ю ахь юуш ерг? Мичара яьлла хьуна? أنا صببنا الماء صبا. Оха стигала хи догӀа а доуьйтий. ТӀаккха. ХӀун, ثم شققنا الأرض شقا, тӀаккха латта декъалой, орамаш хьала ца долийта? Жимма яккхалахь холчу ма хуьтту вай? ДогӀа деха ца хуьтту вай? ДогӀа ца, Аллах Ӏазза ва Джалла жимма догӀа сацучохь, духа ца дугӀу адам? Ялтачун сагатта, луьйчун сагатта, кхечун сагатта, мацаллехь сагатта. Хьалха дӀаюьйш, ма, дӀаюьйш йолчу, хьокхуш йолчу нахана гуш дарий. ХӀинца кхин агӀор го иза. Туьканаш чохь ца хуьлу хьуна эца. ДогӀа ца деача. فأنبتنا فيها حبا. Цул тӀаьхьа латта, стигала догӀа а доуьйтий, тӀаккха буьртигаш хьаладовлийча тайп-тайпана. КӀа буьртиг, мукх, хьаьжкӀа, хуш. Ша деана латтара хьалайолуш ма ю. Мичара латтара хьалайолуш ма ю шайга. Буьртигаш хьаладовлий. Бепиг, мучной шайга цунах еш юй. ТӀаккха жижиг муна, жижиг а хьал латтара хьаладелла, соьналлах бежнаш дежчи бен хьуна шура хуьлий? Уьш дежчи бен хьуна жижиг хуьлий? Ша дерг латтара хьалайолуш ма ю. ТӀаккха мичара йолуш ю? Стигалара йогӀуш хуьлу иза. وفي السماء رزقكم, цундела ма аьлла Аллах Ӏазза ва Джалла, стигалахь шун рицкъ ду. يرسل السماء عليكم مدرارا, стигала догӀа дуттур ду шуна. Нухь пайхамарс. Ша ду рицкъ Делера хьан ду. ТӀаккха, وأنبتنا فيها حبا, буьртигаш хьаладовлийта, وعنبا وقضبا. Иштта кемсаш хьалайолийта ша, وقضبا. Бежнаш дежал кхотакхий, иза хьалайолийта ша. Муьлхха а Ӏеламнаха, дукхахболчара, قضبا аьлча, хьалайолуш бежнаш юуш йолу, ша долу церан дежаш хилла, цара юуш йолу буц ялахь, ярш ялахь, патар далахь, цунах къадба олу боху. وعنبا وقضبا. وزيتونا ونخلا. Иштта зайт хьаладолуьйту ша, зайт оливка дуй, дитт ма дуй иза. Иза хьаладолуьйту, ونخلا, хурмаш хьалайолуьйту ша. وحدائق غلبا, иштта бошмаш йолуьйту ша, юкъа йолуш, غلبا, шорта дитт шучу тахана долуш. وفاكهة وأبا. Иштта стоьмаш хьалаболуьйту ша, وأبا, иштта сийна буц йолуьйту ша. Абба хӀун ю аьлча, Ӏарбу мотт хууш хилча, цхьаццал дешнаша, Къуръан чохь деана дешнаша керла хилла Ӏарбошна. Абба хӀун ю аьлча, кхунна Абу Бакр Сиддикъас аьлла боху кхунна. Шена ца хаьа, шена хаьа, и хьалайолуш цхьа буц юй, ма хаьа шена, ла, муьлха буц ю шена ца хаьа аьлла. Цхьаболчара лицерни юй, цхьаболчара кхин дуй, тайп-тайпана. Муха ла, أي سماء تظلني وأي أرض تقلني إن قلت في كتاب الله ما لا أعلم аьлча. Со мича стигал кӀел дӀахӀуттур ву ша? Мича латта тӀе вер ву ша? Къуръан чохь шена ца хууш дерг ша дийца волавелча. Жоп ца делла хир боху Абу Бакр Сиддикъ радияллаху Ӏанху. Делахь, цул тӀаьхьа кхиболу асхьабашна хууш хилла цу маьӀна пайхамаргара хезна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وفاكهة وأبا, иштта стоьмаш хьалаболуьйту цо, шу бежнашна дежийла сийна буц йолуьйту цо. ХӀунда? متاعا لكم ولأنعامكم. متاعا لكم ول, кхача хир болуш шуна, шу хьайбанашна. Оццул Аллах Ӏазза ва Джалла ниӀматаш делла, хӀинца кхана тӀаьхьа долу сурат чохь дуьйцур ду вай, кхидӀа дерг. Оццул Аллах Ӏазза ва Джалла кхоьллина вай, хӀума йоцучунах хьал кхоьллина вай. ТӀаккха ненан кийрахь вайн хаа хьелашкахь лела вай. Цул тӀаьхьа дуьнен чу долу адам гӀийла долуш. Цул тӀаьхьа гӀийла долчу хенахь, цунна кийча хьожуш цунна дай-наной делла Аллах Ӏазза ва Джалла, ойла е, шен хьан дуьхьа шен са а дӀалур долуш, хьоьга хьажа дай-наной делла цо. Цул тӀаьхьа цара кхио хьо. Цул тӀаьхьа воккха хуьлу хьо. ТӀаккха хьан дегӀан букъа неӀарг дӀачӀагӀъеллачул тӀаьхьа, хьайна хӀума карадада доладеллачул тӀаьхьа, хьо тӀаккха сонта волу. Хьо сонта вала, хьо сонта вала йиш ма яц хьан боху цо. Хьо хьанах кхоьллина хьажа? Оццул Аллах Ӏазза ва Джалла хьуна къинхетам ма бина хьох. ТӀаккха цунна шукар дан дезаш вара хьо, сонта вала везаш вацара, тӀех вала везаш вацара, зуламаш дан дезаш вацара. Цундела ду ден-ненан хьакъ деза. Кийрахь хӀуш дуьйна кхио хьо. Цул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлча хьан дуьйна яа малуш. Хьуна, хьо цомгуш хилча дӀа ца дуьйш. ГӀайгӀане болуш. Цул тӀаьхьа хан воккха хилчул тӀаьхьа, деца-ненаца хьо дика ца хилча тӀаккха. Ӏеса, хьо тӀаккха Ӏеса стаг ву. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. АллахӀан Ӏибадат де, дойла аша цунца накъост ца веш. Деца-ненаца дика хуьлу. Ӏибадат уггар коьртаниг ду-кх вай тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар. Ӏибадат АллахӀ бен хила йиш йолуш дац. И дӀадаьллачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен хьакъ хьахийнчул тӀаьхьа ша шолгӀа хьакъ дай-нанаца дика хилалаш боху. Хилча АллахӀ лойла массарна иза. Шен хаттар, шен жоьпаш дала хьовсур ду вай. Европе Ӏан етталуш дӀавахана хилча, идёт процесс о предоставлении убежища. Оставить его или нет, неизвестно. Таким образом, он остаётся мусафиром или нет? Остаётся. Неясность хьан ялахь цигахьа. Хьо мичча олахь дӀавахана меттиг юй, хьуна билггал хууш дац хьо цигахь мел Ӏийр ву. Хьуна билггал хууш дац. Билггал хууш делахьа, кхаа ден сов хьо Ӏаш валахьа, дукхахболу Ӏилманхой аьлларг ду мусафир хуьлу аьлла. Амма хьуна хӀун ду ца хаьа, тахана неясность, муьлххачу хенахь цара стоп тоьхна цӀа хьажа йиш йолуш ву-кх хьо. И билггал даллалца ламаз даста тӀеоза дан йиш ю хьан. Ламаз даста тӀеоза дан йиш ю хьан. Цу тӀе дуьгуш ду Ӏеламнаха Ӏазза ва Джалла, пайхамарс и 19 дийнахь цо ламаз до Табукехь, 18 дийнахь дини, хьаьж дечу кхечахь 19 дийнахь дини боху. Цунна и гӀазот дӀа ма даьлла, дӀабаха безаш болу дела цунна цигахь. Саца вахана воцу дела иза, даьхкина цо. 10 шо хьан Ӏа олу цара. Хьуна хӀума билггал даьлла дацахь. Мусафир хуьлу хьан аьлча мусафир хуьлу. Амма гӀуллакх дерг хӀун ду хаьий хьуна ламаз эца меттиг ялахь. Хьуна и ламаз дан хала дацахь. И ламаз дехьа кхоччуш дехьа, хӀунда аьлча уггара Къематан дуьххьара хоттур дерг дуй. أول ما يسأل به العبد يوم القيامة الصلاة. Дуьххьара лайга къематан хоттур дерг ламаз ду. И кхочуш хилахь, кхидолу Ӏамалшка хьожур ву, и кхочуш ца хилахь, тӀаккха кхидолу Ӏамалшка хьожур вац иза. Цундела ламаза хӀо дин коьрта бӀогӀам бу. ألا أخبرك برأس الإسلام وعموده وذروة سنامه, пайхамара ма аьлла, ас дийца хьоьга ислам динан кортах лаьцна, цуьнан бӀогӀамах лаьцна аьлла. رأس الأمر الإسلام, массо а белхан дин, оха коьртаниг хӀун ду, ислам ду, корта бу. Цуьнан Ӏамуд, цуьнан бӀогӀам хӀун бу, цу тӀехь лаьтташ ду и дин, الصلاة аьлла. ТӀаккха ламаз тӀехь вай ледарло йиш, вай тахана ма-дарра аьлча, вай тахана вай динехь диснарг хӀун ду, вай лелош дерг. Ламаз ду, марха ду, хьагуш дерг. Кхидолу хӀуманаш, إلا ما رحم ربي, АллахӀа шен къинхетам бина волчохь лелош ма дац. И ламаз а дац дан гӀерташ ду вай. И марха а хӀуъа дина ца кхобу вай. Иштта мегар дац. Уггар АллахӀна дукха езаш Ӏамал цу тӀедехкина фарз ду. ما تقرب إلي بعمل أحب إلي مما افترضت عليه. Суна герга вогӀур ма вац сан лай Ӏамал шаьш уггар шен, уггар дика, уггар шен дукха езаш ерг фарзнашций бен. Уггар шен дукха езаш Ӏамал шен герга вуьгуш ерг фарзнаш ду боху. Фарз дӀадаьллачул суннат ду. والله تعالى أعلم وأحكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Дукха йоцуш да дӀаваьлла сан. Со бен кхин доьзалхо вац цуьнан. Ас цунна де дика муьлха ду? Дуьххьара ахь цунна де дика цунна доӀа дар. إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث. Стаг веллачул тӀаьхьа цуьнан Ӏамалш дӀахӀитта кхоъ йоцург аьлла. إلا من صدقة جارية, лелаш долу сагӀа цо дитина, иза дӀахӀиттор яц цунна. أو علم ينتفع به, пайда долу Ӏилма цо дитинехь, наха кхин мел Ӏамадо цунна ял хир ю. Кхоза, أو ولد صالح يدعو له, дика цунна доьзалхо валахь, цунна тӀера доӀа деш, дуьххьара доӀа дийр ду ахь. Лекхалчу АллахӀа гечдойла хьан дена, массеран дайшна, наношна. ШолгӀа. أبر البر أن يصل ود أبيه аьлла. Уггара деца дика хилар хӀун ду хаьий шуна? Уггар дикачара дика хӀун ду хаьий шуна? Хьан дена дукха безаш хила болу нах бац, цаьрца гергарло леладар. Цхьаболчара ма да вала ма велахь гергарло дӀахецча ца хета аьлла Ӏеламнаха. Хьадиса деана ду. Хьан дена дукха безаш болу нах барий, и волчу, цо гергарло лелош хила болу нах, и волчу дӀабохуш, тӀебоьлхуш, и тӀевоьдуш, цаьрца гергарло латтаде. Ӏайха гӀурба бинчу хенахь царна цхьаъ яхьийта. Хьан са лучу хенахь царна цхьаъ яхьийта. Цаьрга чугӀотта марха доцчу дийнахь, гӀурба дийнахь. Иза цунна хьо деца дика хилар ду кху долуш долу. КхозлагӀа, буьйца са олу кху нохчаша, цунна тӀе уьстагӀ бийна, я цунна тӀе цхьа бежана йина са далар, иза чӀогӀа пайдехь ду. И хӀуманаш ахь лелийчхьана, иншааллахӀ, цунна пайда хир бу Дала мукъалахь. АллахӀа аьтту бойла, Дала гечдойла. Ламаза ша деш хилча, маьркӀажа, Ӏуьйра, пхьуьйра Фатихьа чӀогӀа деша деза. Хьажал, хӀара хаттара дукхачарна тидам ца беш хаттар ду шуна. Цхьаболчара хӀун до? Маьждиге вахча, хьалаваьлла валахь, хезча деша деза хаьа цунна Фатихьа сурата, Ӏуьйри, маьркӀажи, пхьуьйри. Я тӀаьхьахӀоьттина волчу хенахь хаьа цунна. Я жамаӀат ша хилча а чӀогӀа доьшу цо. Амма ша волчу хенахь ца доьшу, ша волчу хенахь маьркӀажи, пхьуьйри дечу хенахь дагахь доьшу. Суннат ду хьуна массо а хенахь, хьо тӀаьхьахӀоьттина валахь, хьо хьалаваьлла валахь, хьо жамаӀатца валахь, и маьркӀажи, Ӏуьйри, пхьуьйри кхо ламаз дуй, и чӀогӀа дешар суннат ду хьуна. Ахь чӀогӀа ца дешшийра хьан ламаз духу и ца духу. Делахь суннат долу хьох, суннат бохург ду, ахь и дича хьуна ял а йолуш, ца дича хьуна къа а доцуш. Цунах хьо валахь а, жамаӀатца валахь, хьо тӀаьхьахӀоьттина валахь, хьо хьалахӀоьттина валахь, Ӏуьйри, пхьуьйри, маьркӀажи кхо ламаза чӀогӀа деша суннат ду хьуна. Валлаху аӀлам. Пайхамар сират йоьдуш, пайхамар дахар дуьйцуш, уггар дика книга эр дарий аьлла. Уггар дика алар, аса Ӏеламнах царний, суна хьахволу сан шайх вац а хьера, цкъа жайнаш билгал ца до олар цо иза. Мухьаммад Мухтар Шинкъити вуй цо, Дала гӀийта ву цо, ша «أنا لا أحدد كتب» олар цо. Ахь цхьа жайнаш билгал даьхча кхечу наха юхаберзабар санна хӀума ду аьлла. Ӏеламнахца лерам беш. Делахь а дика долчохь цхьацца дерш хьахдича, зене дац. ХӀара уггар дика ду аьлла бохург дац цунах иза. Сирату ас-Сахьихьа аьлла. «على ضوء المصادر الأصلية» аьлла. Махди Ризкъалла аьлла, цу том ю иза. Цунда цо мухтасар жима яц йина, цо кхин а мухтасар йина цо кхоъ. Кхоъ язйина цо. Дуьххьара цхьа доцниг доьшу, а цул доккханиг доьшу, а цул кхин йоккханиг доьшу. Цо уггар бух берг хьадалийна цо. Делахь кхин цул хьалха хилла сиратча бух болуш яц бохург дац цунах иза. Сиратехь хьокъехь деанарг, тафсирехь хьокъехь деанарг, тӀаьхьа зама билгалонаш йинарг, церан иснад чӀогӀа ца хилча, церан цепочка чӀогӀа ца хилча, Ӏеламнаха зене дац олу. Имам Ахьмадегара дешнаш: «ثلاث لا إسناد فيها», кхо хӀума иснад яц цигахь аьлла. Цуьнга аьлла, тафсирангахь а, сиратехь а, юха тӀаьхьа зама билгалонаш, малахьим олу цунах, тӀе меттехь а. ХӀунда хьанал-хьарам дуьйцучу меттехь Ӏеламнаха бух берг бен хьа ца оьцу. Иштта долчу меттехь хьаэцар новкъа дац. Деза Ӏамал шуьйцу меттехь хьаоьцу дукха тӀаьхьа гӀийла ца хилчахьана, выдуманный ца хилчахьана. ХӀунда аьлча тафсир хӀунда мегаш ду? Тафсир основе дерг хьуна Къуръан чохь деана дан ма дуй, бух болуш хьадис деана, кхин дӀа как вспомогательно тӀедогӀуш ду уьш. Оцу гена долу исраилияташ ца юьйцу вай, оцу ахӀлу-китаб жайнаш хьаэцна уьш къобал ца до. Уьш цхьацца Ӏеламнаха массара, Ибну Касир, Ибну Джарир массара далийна цара, уьш вай ма истинасан, синтем хуьлуш цхьа жимма. Аслул къиссати йолуш ю баха цара. Основной дийцар долуш ду цара боху цара. Иштта сират Ибну Касира цхьа жимма сират цхьа жайна ду. «فصول في سيرة الرسول» аьлла. Дакъош пайхамар сиратера аьлла. Иза чӀогӀа дика Ӏеламнаха деша олий, хьахдеш жайна ду иза. ТӀаккха кхин а дукха Саллабичо язйина ду, кхин а сират жайнаш дукха, тӀаккха основа цигахь Исхьакъ, сират Исхьакъи, Ибн Хишами, гӀарйолу сиратчу даккхий жайнаш. Ас хьо дуьххьара хьахийна долу жайна, цо окху заман чохь ву иза доктор, цо чӀогӀа уггар цхьа бух берг хьакъастеш, дика язйина цо иза. Зина декхар ду бохург бакъ дуй? Иза ШафиӀис, Дала къинхетам бойла цунна, цунна кхетам бац, и бу иза. Бохург хӀун ду? «كما تدين تدان» ма аьлли пайхамара, Ӏалайхиссалату, хьо дӀа ма хила, хьоьца хьа хир бу хьуна аьлла. Иза тоба дина, цуьнгара и гӀуллакх даьлла дара, тоба дина юхаваьлларг вац цигахь вуьйцург, и цо аьлларг, цунна деш тӀетевжича, и болх тӀе юхаволуш воцург ду иза. Дукхахьолахь иштта ега а олу кхин нах, иштта боьха лелаш верг, цунна цхьана агӀор маца ца догӀу, цхьа тӀедогӀу олий. Амма цигара гӀалат ваьлла, тоба дина юхаваьлларг вуй, цунна и вац цигахь вуьйцург аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетаме ву. АллахӀ Ӏалашдойла вай. Брат, можно ли, надо ли поднимать руки перед руку и после? Да, сунна, считается сунна. Суннат ду-кх, Аллаху акбар аьлла. ОхьавоьдуШ, иза хьалавогӀуш, «سمع الله لمن حمده» аьлла. Пайхамарс хьала айбар, Бухари, Муслим чохь «حذو منكبيه» аьлла, сахьабашкара деана. Белшаш нисса хьадо, «حذو الأذنين» аьлла деана ду, лергаш йисте аьлла деана ду. Делахь а, дуьхьа догӀу долуш дац и, хьала айбаш хилла цо куьйгаш. Иштта айбча, иштта лекхачу айбча галдаьлла ма дац. Аллаху аӀлам. Хаттар дала мегаш ду. Ӏуьйра ламаз лелаш волчунна хӀун даржа ду аьлла. Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динарг «فهو في ذمة الله» аьлла-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан Ӏуналла кӀелахь ву и. فلا تغفر الله في ذمته. АллахӀ Ӏуьналла кӀелахь верг вуй, цунна тӀе кховда ма гӀерталаш аьлла. Кхин хӀун оьшу хьуна? Со милаш охьавогӀуш ву шуна хаттарш кегадеш, дуьххьара диниг деш. ДоӀа мел динчарна амин, АллахӀ реза хуьлда. Ухьудехь лаьцна хьехам бина болуш ма бу вай. Ухьудехь лаьцна масийтта хьехам YouTube чохь, канал чохь болуш бу-кх. Дукха дийцина. Оху 15 шарахь. Европехь хьокъехь аьлларг ас жоп делира хьуна. Директ со лаьраш вац шуна, директ чу хьежа бакъдерг хала ма хета. Васвас, гӀо ойланаш дӀайолуш цхьа чу дан деза. Массо а хенахь «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» олий, аьтту, тух, тух, олий, тунаш туху ахь. ТӀаккха «آمنت بالله ربا» олахь, АллахӀ, «وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا», иман диллина ас, АллахӀ Дела ву аьлла, Мухьаммад элча ву аьлла, ислам дин ду аьлла. Иза алар ду, тӀаккха юха Деле доӀа доккху ахь. АллахӀа марша, Ӏуьйранна азкараш деш, дӀавижале, буьйсанна дӀавижале азкараш деш, хьарамнашка ма хьежа. Можно ли женщине, читая Коран или азкары, ставить ногу на ногу, сидя? Есть ли в этом грех? Грех в этом нету. Можно. Пришло, что Аиша читала, будучи латан. Но, ويل لي من هذا لكن, олу къарбуш. Ма дакъазло юха суна оцу нох аьлла. Къуръан доьшуш, деша мега аьлча, мега. Проблема яц. Делахь а, хаза дерг хӀун ду, Къуръан доьшучу хенахь ламаз карахь долуш, Ӏоврат гӀелдаьккхина, къибле дӀа а вежина, дешар, Къуръанца лерам беш. مرفوعة مطهرة. МарфуӀа, хьалаайдина ма ду иза. Цунна сий дина ма ду иза. Массо а вочу цӀандина ма ду и Къуръан. Делан дош ма ду иза. Цундела цунна лерам бара иза гӀолехь дерг ду. А так, азкарш дешар-м хала дац, иза хӀума дац. Къуръан ког тӀе ког баьхча деша мега аьлча, мега, хьо хӀума ца боху. ГӀолехь дерг хӀун ду, гӀолехь дерг вай ма хаара, хаза Ӏоврат дӀа а къойлан, къиблате дӀа а йирзан, хаза ваха а хин дешар гӀолехь дерг ду. Ӏайшаца иштта дӀатеӀана дешна а масийтта меттиг бу. رضي الله عنها. Ӏилма Ӏамош волчу хенахь цхьацца халонаш тӀеӀиттаелла, Ӏилма Ӏамо халчу даьлча, халчу даьлла хӀума хилла хьуна, и хилча хьайна ойла стенца чӀагӀйора, йирахь. Дукха хилла-кх. Масийттаза Ӏаддуьту аса хӀара, хӀара соьга дӀабалур бац аьлла, дӀа а вахана, кхузза, диъазза, с концами дӀавоьду аьлла. Делахь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен къинхетам бу хьовзийна хьавалор-кх. Ӏабдул-Карим Худайр бохуш ву кху цхьа Ӏелам стаг. Дала къинхетам бойла цунна. Вай Дала Ӏалашвойла иза. ХӀиммат хьалаьллачу хенахь, лаам бац, деша лаам хьалабаьллачу желание ду оьрсийн маттахь. Дукхачара доьшу. Охьаяьллачу хенахь дукхачара ца доьшу. ТӀолибул Ӏилм мила ву хаьий хьуна, Ӏилм, мутаӀеллим. И охьаяьллачу хенахь юха ца волург ву-кх. Хьалаьллачу хенахь доьшу, охьаяьллачу хенахь хала долуш дӀатекха-кх иза. Кхин хьо деша дӀавоьдучу хенахь, хӀинца-м иштта хьанна дукха нохчий го, хьал нохчий газа дукха хан йолура. Тайп-тайпана къаьмнаш, Европера, Африкера, Индонезия, ма тайп-тайпана адамаш юкъахула хьо лелачу хенахь, я АллахӀ, со кхузахь, со хӀун деш ву те, ва? Со кхузахь хила везаш а варий те? Нах, шайн цӀахь, сайн мохк, сайн нах болуш стаг ма вара со олий, хийла дага ойланаш кхуллура. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Ӏилман дозалла, Ӏеламнахе уггар чӀогӀа пайда хӀун бора сенна хилларг дуьйцу аса. Ӏеламнехан биографиш йоьшура-кх. Хьаоьцу, муьлхха цхьа Бухари жайна дуй, хьадерг начале дӀайолучу хенахь цара цуьнан короткая биография хуьлу церан. Муьлхха, аса виъ, аса ялх имам вуй церан биографиш ешалахь. Цара хӀу догӀу цара мел халонаш лайна. Хийла Ӏеламнах шарашкахь, 20 шарахь, 30 шарахь, и Бухари 20 шарахь лелла Ӏилма Ӏамош. ТӀаккха цӀа веанчул тӀаьхьа цхьацца наха питана дина, улема ша мутаӀеллим къахкавина, ша Деле дӀаэцаран доӀа дина дӀаваьлла ву иза. ДӀаваьллачул тӀаьхьа бен гӀараваьлла а вац ву иза. Ӏабдуррахьман ибн Къасим, оцун Малики мутаӀеллим хилла Мисрера. 20 шарахь имам Маликицан Ӏилма Ӏамийна ву иза. Иза ша деша воьдучу хенахь, зуда ялийна хилла цо, тӀаккха деша юха дӀавахана-кх иза, Хьиджазе дӀавахана, имам Малик волчу Медина дӀавахана хилла иза. Зуда цӀа хьайтина. Кхано шараш дӀадевллачул тӀаьхьа Мисрера хьажой бохучу хенахь, гӀараваьлла хилла Ибн Къасим аьлла, Ӏабдуррахьман ибн Къасим гӀараваьлла хилла иза. Мисрера хьажой баьхкинчу церан цхьа жима къонахчо, Ибн Къасим мичахь ву аьлла, маьждиг чохь хаьттина хилла. Мисрера хьажой баьхкинчу церан цхьа тобанца хилла иза. Эццахь ву аьлла, тӀе нисвинчу хенахь, тӀе а веана, цуьнан коьрта тӀе баьккхира боху цхьана жимачу къонахчо. Хьо мила ву аьлла. Хьо мила ву аьлча, хьо, со хьан кӀант ву-кх аьлла, хьавеанера боху. Дуьнен чу ваьлла а ца хилла, цӀера дӀавоьдучу хенахь. Шен кхуьуш волу кӀант а ца гина, цо оццул Ӏилман тӀаьхьа ваьлла лелла иза. ХӀунда лелла? Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة». Цхьаммо некъ лацахь, Ӏилма лохуш, АллахӀа и некъ цо лацар бахьана долуш ялсамани чу боьду некъ атта бийр бу хьуна. Бийр бу цунна боху. Вукху аятехь, вукху хьадисехь: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Цхьана лайна шен дика дан лиъча, и динах кхетам ло цо цунна. ТӀаккха: «العلماء ورثة الأنبياء». Пайхамарша, Ӏеламнах пайхамаршийн вериснаш бу. Пайхамарша бух дитина ирс хӀун ду? «الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا». Дирхамаш, динарш ма ца дина, «وإنما ورثوا العلم», Ӏилма дитина цо. «من أخذه أخذ بحظ وافر». Церан дитина долу ирс хьаэцчо доккха дакъа эцна хьуна. ТӀаккха: «إن الملائكة لتضع بأجنحتها لطالب العلم لرضا لما يصنع». И Ӏилма Ӏама дӀавоьдучу хенахь маликаш бух шен тӀемаш охьадохку цунна боху, цо дечунна реза долуш. Стигала маликаш кхин цунна доӀанаш деш ду, хи чуьра чӀерий цунна доӀанаш деш ду. Ӏилма Ӏамош волу стаг. Маца? И Делан дуьхьа и Ӏилма цо Ӏамо ара и ваьллехь. ХӀара Ӏилма, хӀара Дала сайна тӀе хӀун диллина, хӀун дича АллахӀ суна реза хир вара, хӀун дича сайна тӀера жахӀал дӀайоккхур яра ас. АллахӀан кхоччуш Ӏибадат дина и реза ван хӀун дийр дара аьлла, Ӏилма Ӏамо араваьллий иза? АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна Ӏилма атта дийр ду. Халонаш хуьлий, дукха халонаш хуьлу, тайп-тайпана рицкъаца а зоь, махкана сагаттарца а зоь, дех, ненан йиш, вашах цара генахь хан яккхарца а зоь. Делахь шадерг халонаш юй, Делан новкъахь ю уьш. АллахӀ атта хьуна шен новкъа араваьлларг. Ӏеламнах, цара Ӏибадат муха дина, цара Ӏилма муха Ӏамийна, Ӏилман новкъахь мел гена бахана уьш, хӀун лелийна цара, церан тароджамаш, церан биографиш йоьшахь, хаза нехан санна, цо хӀиммат хьалайоккху. Цо дешан лаам бац, и хьалабоккху цо. ТӀаккха Ӏилман дозалла дуьйцуш, Ӏеламнах жайнаш, фадлул Ӏилм, Ӏилман дозалла дуьйцуш жайнаш доьшахь. Дала Къуръан чохь аьлларг, Пайхамар суннат аьлларг, Къуръан чохь: «ЯрфаӀиллаху ллазина аману минкум валлазина утул Ӏилма дараджат». АллахӀ Ӏазза ва Джалла шух Ӏилма дерш буй, даржашка хьалаайбеш бу боху. Маца? Хьан Ӏилманца Ӏамал йинчу хенахь. Хьан ният цӀена дуьхьа дина. ЦӀена. Ӏилма хьуна дазийна долу рицкъ дуй, хьо Ӏилма Ӏамош валахь, вацахь, хьан ца кхочуш дуьсур дац хьуна. Ас массо а дийцар. Абу Хьанифа шен, Дала къинхетам бойла цунах, шен дарс хьоьхучу хенахь, Куфехь маьждиг чохь хилла-кх и. Цунна уггар гӀараваьлла ши мутаӀелам, ши воккхачу Ӏелам стаг ву и ши. Сохьиба Аба Хьанифа аьлча, Абу Хьанифати ши накъост аьлча, цхьаъ Къади Абу Юсуф ву, Дала къинхетам бойла, шолгӀа Къади Мухьаммад ибн Хьасан аш-Шайбани ву, и шиъ ву. И Къади Абу Юсуфа жима волчу хенахь ладогӀалахь. И жима волчу хенахь цуьнан дас къий нах хилла, уьш дукхах болу Ӏилманаш шаберш къий хилла боху. Иза дӀавеллера баха, хӀорш юхуш берш, овощи юхуш берг буй, уьш юхуш болчуьнга хастуьймаш бухуш. Бухуш болу цхьаъ хилла, цунах лавккехь цунна гӀо деш дӀавелла хилла-кх болба. ТӀаккха шайн ламаз хан хилча хен, шайн туьканаш дӀа а Ӏовлий, ламаз дан боьлхуш ма хиллий уьш. Ламаз вахчара хьелуш хилла. Цкъа, шозза дов дина, тӀаккха цуьнан дега дӀадийцина, цкъа, шозза хӀуъа а дича, хийцалуш ца хилла-кх. ХӀара маьждиге вахча, аса маьждиг ламаз динчул тӀаьхьа Абу Хьанифати мажлис, Ӏилма хьоьхуш мажлис лаца вахьа ладугӀуш хилла-кх аса кӀант. Цара дуьйцург цунна хазахеташ, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, мегий, ца мегий бохуш. ТӀаккха цхьана дийнахь вукхо юха дӀадийцина хилла. Белло болх беш вац аьлла, дега дӀадийцина, кӀант болх беш вац аьлла. Массо а хенахь дӀавоьду дукха иза. ТӀаккха да тӀаьхьа вахана хӀун деш ву хьажа. ТӀаьхьа вахча, хӀара дарсехь карийна. Урокехь карийна Абу Хьанифати. Дала къинхетам бойла цунна. Урокехь карийча, вукхо мохь тоьхна, обычно деш боцу болу нах уьш цхьа неграмотный нах цхьа шога хуьлу уьш, дешнаш лар ца доккху цара. ХӀей, ке ярг тхо, хӀара тхан кӀант тхо рицкъ даккха дитахь, тхо бепиг даккха гӀерташ дохкуш дара, тхан йиш яцара шу санна кхуза вахьа хевшина, къамелаш деш хевшина Ӏа аьлла. Дас, ши кӀант чу а вахийтина, волуш яхьа бала, Абу Хьанифан тӀе багехь хилла, цунна багехь хилла. Абу Хьанифан Дала къинхетам ца хаьара, мила ву ца хаьара, цо валийна вац и кӀант, хала нах бу Ӏилма Ӏамош, царна юкъа вахийна хен Ӏаш волу, цунна вевзаш вац иза. И аьлча, делахь, ас кхайкхина вац иза, ас суна мила ву ца хаьа, ас кху схьа кхуьу нах кхойкхуш вац, шена лууш ву, хьан воху кхуза аьлча, ваьллера-кх иза, иза ца элира бах цо. Бепиг боху ахь, бепиг. ХӀара Ӏилма Ӏамадахь бепиг боху ахь цо, фисташкахь доккхуш долу хьовла хилла бац, чӀогӀа цхьа деза, и хилла-кх иза, десерт хилла-кх и уггар цхьа езниг. Мерзо ми? Иза а ма дуур ду цо аьлла. Десерт маца ю вай, дуьххьара цкъа уггар кхечу наха уггар са мацалла дӀаяккхал хӀума ю. Цул тӀаьхьа цара динга хьалдолчара, жим жайна кхача бу. Цул бехаш болчара кхача бу, первый, второй, третий бохуш, да, цул тӀаьхьа в конце тӀекхуьуш ю-кх десерт. Бехачу наха юуш яц, и десерта уггар езниг ю-кх цу заман чохь. Иза а ма юур ю аьлла вукхо, хӀара Ӏилма Ӏамадахь аьлла. ДӀавахана, фисташка вуй, фисташка даьккхина. Хьовла кхуза даа бепиг доцуш ду, гӀурт ца буьйцу. Уже дӀавахана-кх куьг ластийна, шен кӀант а яц. Кхана заманаш дӀаихара, важа-м юха дӀа юха ма ца ваьлла. Ӏилма Ӏамош, Ӏамош, вукху Ӏелам стаг хилла. Къоди къудот къеданашна тӀе коьрта къеда хилла и, верховный судья хилла и Багъдадехь. ХӀарун Рашид волчу заман иза. ТӀаккха. Цул тӀаьхьа, ХӀарун Рашидца Ӏелам наха герга кхойкхуш хилла шен цу заман чохь. Цунна уллехь Ӏелам нах, фукъахӀаш волуш хилла цунна мажлисехь. Иштта цхьана дийнахьа шайн мажлис, шайн къамел дина дӀасадолчу хӀума юучу хенахьа, шайх Абу Юсуф, хӀара даа аьлла, хьалхатеттира шен баха. Хьовла. ХӀара тхоьгахь а наггахь бен хуьлуш дац аьлла. Халиф вуй, халиф. Ахьа дуьне карахь долуш Ӏаш волу. Довла Ӏаббас уггар расцвете йолчу хенахь дона иза. ХӀара тхоьгахь а наггахь бен хуьлуш дац. Паччахь халиф волчу кертахь наггахь бен хуьлуш дац аьлча, мел деза хила деза, хила деза. ТӀаккха велавелира баха Абу Юсуф, Дала къинхетам бойла цунах. А хӀун до, хӀунда велла элира боху, иштта хаза дара ша аьлларг аьлла. Дала къинхетам бойла Абу Хьанифа, ма генара гуш хилла цунна аьлла. Цунна важа вац, дийна вац цхьа. И дийцар, дийцар баха, иштта ма элира цо шега, хьажа хӀинца цхьаьна, хӀара цхьа къайле хууш санна аьлла хилла цо аьлла. Абу ХӀарун Рашид велавелира баха. Иштта халонаш йогӀур ю, йогӀур ю, шайтӀа васвас дийр ду, хьо некъа дӀаваккха а хуур ду, амма хьо некъе дӀа ма верза. Хьайга хьо доьшуш ву, 100% дешар дац, хьо 90% охьадаккха хьайн хан. 10 сахьтехь доьшуш вара, 10 сахьт ца дешар, 9 санна тӀе охьавала. ТӀаккха гӀелвелли, 8 сахьт тӀе охьавала. Волаш 3 сахьт тӀе вала, дӀа ма хада. Сахьтехь деша, деша, хуьлу цкъа балгӀона, кхидерг, кхидерг дана. Кхин хьайн довма ца хилча дац, иштта цхьа мо эдар. Оха некъа тӀе дӀа ца вала, цхьа хӀуъа дай, цхьа Ӏамадай, цхьа дийнахь дӀавижале, буьйса дӀавижале, жимма цхьа 10 минотехь, 15 минотехь, цхьа жайна дешна, я цхьа хьехамиг ладоьгӀна, цхьа хӀума де. Некъа тӀе дӀа ма вала. Хьо дӀаваьллий? Хьуна 4-5 шо де дац, хьо хьан Ӏамме хир ву хьо. Обычно алам, нах бац лийр бу, цара хьакъаьстар вац хьо. Шен нах бойза олу Ӏабдулкарим Худайрис, Дала къинхетам бойла цунах. Дала Ӏалаш валийта. Шарашка Ӏилма Ӏама ве. Нисса цул тӀаьхьа балха бахана 4-5 шар чохь сору Ӏаваман, Ӏаваман. Просто обычно нах цунна куц, кеп ша дика, цунна къамел ша дика, Ӏилма Ӏамин боцуш болу нах бац, цара санна къамел деш. Хьо Ӏамош дӀавоьдуш ву хьо, тӀегуллуш, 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 тӀегуллу хьуна. Хьо соций, хьо ма моттахь цхьа меттахь, хьо юха чу воду. Хьан Делан дуьхьа Ӏамош ма ду, хӀунда Ӏамош ду хьо, хӀун Ӏалашо йолуш яра? Хьо ялсамани чу вуьту, хьан некъ атта байта кхаьчна ма ву. Хьуна бен дац, дукха Ӏамийча, кӀезиг Ӏамийча, са ма гатде, иза ахьа са гатта дийша. Нийят цӀена дина, некъ тӀехь волуш валар ду хьуна. Имам Ахьмада ма олуш: «Минал михбара илал макбара». Шекъан чуьра каш чу кхаччалц. «Минал махди илал лахди», аьлла. Каш аган чуьра, ой, аган чуьра каш чу кхаччалц. Оццул Ӏамош хилла. «Я Аба Ӏабдилла, мата рахьа?» Имам Ахьмада хьадисаш диктовать дича, яздеш хилла. Ца даӀа, маца ца доӀа вай бохуш, яздеш хилла мутаӀеллимаш. Ялсамани чу ма кхаьчча волуш хилла бац. СадаӀа, и ма ду. Хьан шадолу садаӀа, хьо, цхьа хан йогӀу хьуна, ахь Ӏилма Ӏамадар хьуна хала хуьлу. Хьо тӀе а тевеш Ӏамадо ахь. Цхьа 5-6 шарахь. Цул тӀаьхьа цхьа хан йогӀу Ӏилма Ӏамадар АллахӀа атта до хьуна. Ма хьайн Ӏадат лоцу Ӏамадо ахь. Кхин цхьа 5-6 шарахь. Цул тӀаьхьа Ӏилма Ӏамадича, ца Ӏамадича мага ца мега хьо. Хьуна дӀайоьдучул хан яц хьан, эс тхан юьйцу хан, цхьа хӀума хьо йоьшуш вацахь, цхьа хӀума хьо ладугӀуш вацахь, цхьа хӀума хьо дагахь Ӏамош вацахь, хьуна эрна хета и хан. Хьо лела ца ло хьуна, хьуна, хьо дуьне гатло хьуна. Хьо Ӏилман юкъе ара ваьлча. Оцу хьоле ваьлча, тӀаккха дукхачара оцу меттехь хуьлу Ӏеламнех, 40 шо кхаьчча, оцу хенахь чӀогӀа кхетам хьабоху Ӏеламнех. Ибну Ӏакъил Хьанбалис ма аьлла, ша 20 шо долчу хенахь чул а шен, 80 шо долчу хенахь шен хӀиммат чӀогӀа яра, шен Ӏилма Ӏаман лаам чӀогӀа бара шен аьлла. Ирахь шега ца Ӏамаделча, дӀавижа Ӏамадора ша. Еша шега ца елча, кхечуьнга йоьший ладогӀара ша. Къаркъара ваьлла, хӀуъа дина, Ӏилман юкъе ца вало, мел чӀогӀа могуш вацахь ца валора ша. Цхьацца болу нах бу-кх, Ӏеламнах бу-кх, шайн даккха гӀуллакх дан баханчу хенахь, и хан эрна хилча, арахь ша цу чохь волчу хенахь, жайна, слух жайна деша дӀа олуш, шен кӀант ваха а вайза, гӀуллакх деш нах, Ӏеламнах бу-кх исторехь. Ша йолу хан. Цхьа Ӏелам стаг вуьйцуш, жайна хьаэца хьалтӀевогӀура, 4 сахьт, нийса 4 сахьт ша лерара ша, жайна хьаэца хьалаваьллера, цхьа жайна хьа а делла, цу чохь вуьйш волуш иза, оха заман чохь хилла дукха яц шун веза тӀе хьал. 4 сахьтехь, иштта оцу лами тӀехь жайна доьшуш ма вара, ма дийшара цо аьлла. Хи Мухьаммад-Мухтарс олу, хийла шен дас жайна доьшуш хенахь цу чу а волий, цхьа кофе цхьа тӀе а юьлий цо. И цу чу йогуш, и хьожа оьхуш хаьа ца, тӀо чу а йогӀу шен нанас, цу чу кӀур дехьа чу а боьдий, шен нанас хьа а йогӀий, дӀайойура цунна иза, дицлой цунна иза. Иштта ма ду Ӏилма. Цхьа хан ахь собар дичахьана хьо, АллахӀа хастам бийр бу хьо, новкъа тӀе ваьккхина хьо. Хьаьл ирсе стаг хилла хетар вац хьуна. ХӀара дуьне хьуна мах а хетар бац хьуна. Пайхамар: «ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد بما في أيدي الناس يحبك الناس». Дуьне дӀатасалахь, АллахӀна дукха везар ву хьо. Нехан карахь долчуьнга хьашт ма хилахь, нахана дукха везар ву хьо. Шега Мухьаммад Амин аш-Шинкъити бохуш ву цхьа воккха Ӏелам стаг. Цо олура баха шен доьзалга. Цуьнан кӀентий бу Ӏелам нах. «يا أولادي», олий, «اتركوا الأمور المالية لغيركم», аьлла, «اجعلوا الأمور المالية لغيركم». Дуьненан белхаш, рицкъан белхаш кхечунна битталаш, олий. АллахӀа шена цхьа хазна елла, сокровище, хӀара Къуръан. Ша кхин цхьаннага хьашт вац, олий. Амир ван а веана, целый замок елча ТӀоифе хьа ца эцнера цо. ТӀаьхьа а уьдуш, кхеран вазир цу хенахь хилла волу министр, хьан аьллачуьнга чек дӀаязйо вайшимма аьлла, дӀаязъе аьлча ца язъйтар боху цо. Хьан аьллачуьнга дӀаязйо вайшимма. Иштта хилла-кх Ӏелам нах. Шадерг эхартахь хилла, эхартанга сатуьйсуш хилла, Ӏуббача хилла. Цундела дуьненга хьашт дацара, нехан церан лерам бара. Амма дуьненан рицкъан тӀаьхьа ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха сий ца хуьлу, лерам ца хуьлу. والله تعالى أعلم وأحكم. ХӀара сецна ма сецна, хан яьлла ма яц, дӀадерзаде бохург ду хӀара. Оцу тӀехь тоам бу вай. ТӀаьхьара цхьа хаттар ду. Цу чуьнга ютубниг болх беш ю. ДӀавижале, сурат Мулк дешаре, Вакъиат дешаре, Сажда дешаре. Сурат Мулк дешар Ӏамале мегар долуш хьадис ду. 30 дешанчу кош Ӏазапах хьалаваккхар ву аьлла. Амма Вакъиа, ваша Сажда, уьш дӀавижале дешар, и болх болуш дац. والله تعالى أعلم وأحكم. ТӀаьхьа тоам бийр вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.